tokosana oche ange mono asobya bwaye nase okwancha amachika Diga muregete kabisa eliento nyale ko batokorra machikario asenchera bitire me a Kristo torenga machika anda abunete Yesu korekere kitufufi alright mancho morigereria no yototegererete tigana nyeto kwaninga wakire wese wairire buya kulingana na somenyete no koyena kwanena nyasaye okorendere kurwase twakoleta maigeria matangania ya kabere na ndibona tuchikondera kwegeria no korenginga nyasaye okorendere ne familia yao iyo niwe tokwarega nikigima na ndasomo roberio yo asamoreta ngoro Douglas nigo tuchikondera gusoma mangana nigo tuli noyo minto George ngaki wiki yawe twakirembu ya mona sana asengencheri tukoria lero kono twikire sabato ya nyasaye nchenu wiki yane abeire na mangana mange amangana here and there lakini nyasaye sengenchi obuyabwae ande utucho kwana tukoria lero otwanchi twikira se sabato ya nchenu nabono toko baligani bonsi abade bagotorigeri korwase ensemo ende yonsi yense mwaligani gwaseli tukoria lero nase kipindi hiki Biamano kigima biamano George ase enjele ya introduction iyo bono nigo tuchikondera gusaba nigo tugusaba eliento chaka maigero yeri tukoria lero George amaigero yeri tukoria lero ningito tuchikotebia abategereri togo chigokwanera nga obuya bwa nyasaye ngakibokomerana nelichiko obuya bwa nyasaye ngakibigo chamo nelichiko ngora ingege ndege kora tobo tutukano sana kero kwanero ya obuya bwa nyasaye na obuya bwa nyasaye ngakibokwambatana n'amachiko yo monene bono tutarachaka digansabe elinde ochoto debinga obuya bwa nyasaye ngento kieke obuya bwa nyasaye ngaki ebibilia ekorwa marokere igoro y'obuya bwa nyasaye gatusabe omacheno mancho tata nyasaye oligoro mono tugwakira mbya mono asentu watulindire weke ikareke nigo tukunya kwegera igoro y'obuya bwawe monene tugusaba omoiko mocheno anyara kwagocha na gutusoma kuno gusaba gwitu twasabire twegere tenga nobe amonainte asireta Yesu Kristo twasabire na kwegena amen so nabageo chiare tugututukano sana igoro y'obuya bwa nyasaye alafu n'amachiko yo monene ngakibinde bigoja byambatanama lakini nasinchera yeriyo gochakera kabisa ninganetie ototebinga obuya bwa nyasaye ningeke gose yani tugwakambu ya mono nande ase chinseche Douglas ekero gosoma sigitabu keri kia Tito ibere kebungo kiaye kia 11 Tito ibere 11 ngototebiere eng'encho ekerengo kia nyasaye asogotu obuya bwaye lakini ritang'ani totakere tomanyiga mwanya bantu nakorete ebibe korwa omochakano bwensi nyasaye namutongete karomoronge kare buya katabwati mamo chandonsi lakini kero twaika getabu kirikio omochakano isato tokanyoranga umubese itani nanyarete kabaga gonchora namang'ana ayo agakora mwanya bantu bose omonto ori omotang'ani agakora ebibe nabono korugabo no tokonyorera obobani boria nyasaye atebeti Adam nga ntoche totware ntetombekere getabu kia Genesis chapter 3 verse 15 andombekere omakombekera Tito ibere getabu ekebungo kia gikunche nimbeke obobisa ase kati yao n'omukungu na ase egati yo oroiboro ruao no roiboro ruae roro na rogesenyente omotuo na rogosenyente omotuo na aye no morome egetingiro kiae
yang'irore inche nimbeke obobisa ase egati yao n'omokungu oyo na ase egati y'oroiboro rwao na oroiboro rwaye rororwo narogosenyente omotwo na aye n'omworome egetingero kiaye. Igo bono ng'aki togoteba Nyasaye akamanya and Eve gose Adam na Hawa obobani ng'aki amang'ana agocha koba ase chintunda chia motwe. Ase igo togotebigwa ase obwagare na ase maiso marore kabisa ng'a Nyasaye ase amabere aye nanyarete koba gagotwara omoroberio bwa okomotoria mwanyabanto ase amabere aye his mercy akamnyara koba gagotwara omoroberio bwa okomotoria mwanyabanto. Igo bono moroberi bwa okomotoria mwanyabanto buna omobaniela numaite agoteba torenge moroberi ochagete ekero baada ya mwanyabanto kobua ase ebibe. Oyo nomoroberi onyarete koba gogochaka nyuma mwanyabanto atarakora ki ataragwa ase ebibe. Igo ng'aki togotebigwa banto abana ba Nyasaye ng'a Nyasaye nanyarete koba gagotwara omoroberio korwa nonye mwanyabanto, yani nanyarete koba gagotwara omoroberio nyuma nonye mwanyabanto ataranyara koba gagoswa ase ebibe. Igo ekero tokorigia egetabu keria kia Yohana eyemo ekebungo kiaye ekia 14 ngotebiwu tore ng'a eng'aki bono Nyasaye anyare koba gagotworokia ing'a amabere aye anyare koba gakororekana gose obuya bwaye bwanyare koba gokororekana ase mwanyabanto. Tosome egetabu eki kia Yohana eyemo ekebungo kiaye gia 14. Rorio ring'ana rigakoreka koba omobere akamenya ase egati yaito tokarora obonene bwaye oyo Yesu Kristo obonene buna obwa omwana omomwaima orure ase tata omwana omomwaima orure ase tata oichire n'obuya nekene igo amang'ana aya togokwanera naya eng'encho mono ase mwanyabanto ase ki Nyasaye ase omoroberi oye nanyarete koba gakora omwana oye omomwaima ase ki ase eng'encho mwanyabanto anyarete koba gakobua ase ebibe na ebibe ng'aki bigocha omokoreri Douglas ebibe bigocha ekero mwanyabanto anyare koba gakobuna richiko. Igo bono naki togokwanera obuya bwa Nyasaye na erichiko ng'aki amang'ana aya agosoanana ng'aki amang'ana aya akoigwana ekero Yesu Kristo achete ase ense eye iga achete erinde atori mwanyabanto korwa ase ebibe naki togoteberigwa ase ekebungo egia 14 ng'aki agacha kaichire n'obuya nekene ninki eke ekebuku ngototebia ase egetabu kia Yohana eywo ekebungo kiaye kia ekebungo kiaye gia 17 omostari oyo 17 ng'a mbamanye ekene ring'ana riaye nerio ekene mbamanye na ekene nering'ana riaye ndibe nario ekene 17 ekebungo egetabu kia Yohana. Igo bono Douglas gokwanera igo ntete nkorere Tito 2 ekebungo kiaye gia 11 egegoteba ng'aki obuya bwa Nyasaye ibwarokiwe n'ogotoreka ase abanto bonsi. Yang'irore ng'aki obuya bwa Nyasaye ibwarokiwe n'ogotoreka ase abanto bonsi. Igo ekerenga giogokwanera obuya bwa Nyasaye rituko riaye ase eng'encho obuya bwa Nyasaye nabwo bokoreta ogotoreka. So without obuya bwa Nyasaye mamincha yokogenda ase yani gogotamanya obuya bwa Nyasaye na omoimoki bobwate ase mwanyabanto ntokonyara koba togotwara yani kerenga kende gionsi gochia ase ogotoreka. Timeti gose ng'aki oramentere iga abwo tomanya korigereria ng'aki abanto bako confuse gose bakoburuga ensemo eyio obuya bwa Nyasaye.
sana omusomba ase eng'encho gwatoire obwagare obonene ase eng'encho igoro ya obuya bwa Nyasaye nigo nanje nengocha gokwanera korwa ekwende omobani Ellen White ase egetabu keria Counsels to Parents, Teachers and Students obosemi ogocha ase abaibori abarimu na aborokiwa nigo ng'a Kristo nigo arwete oboima bwaye erinde mwanyabanto airaniwe gochia ase koba omogwekano o Nyasaye nechinguru chiobuya bwaye bokong'usa mwanyabanto ase oboigweri bwekene igo gwatoeresa ng'a mwanyabanto kera akorete ebibe mwanyabanto Adam na Hawa kera aringa ase omogondo bwa Eden bakoragire ki bagakora ebibe lakini ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye tibasiretiwe yani ng'a tari ng'a ne lazima barenge konyora obuya bwa Nyasaye nabo yarenge konyareka Nyasaye abasire kare na kare lakini ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye nobonge mono obo onde bwensi neba mwanyabanto nende bonsi tokonyara kogoitona igo obuya bwa Nyasaye nabwo bwagerete mwanyabanto takorete ki tasireti kare na kare erinda akorekere ki tonyore ribaga ria kabere riokorekere ki riogoitia ebibe biaito erinde tonyare koba tokwebeka ang'e ase ogocha kwa Kristo wa kabere lakini bono riborio tochi kwebori neri ng'a ekitabu keria kia Abarumi 6 naki tokwebori ng'aki bono tokenda ase egitabu keria kia Abarumi ande bono nyuma tutara genda Abarumi kogenderete kokebeka gabo natete ntebe ng'aki obuya obo bwa Nyasaye yani ase egesunge togoteba ng'a it is undeserved mwanyabanto tabwenerete kwega obuya obo mwanyabanto the ultimate fate gose ekere yani ase atakere koba nogokwa kwa kare na kare tabwenereti gotwara nsemende yonsi na Nyasaye igo bono kero Nyasaye agotwa obuya obo bwaye we do not deserve it ntotakeire pi kwega obuya obo lakini ase amabera aya manene akamanya koba gagotworokia eng'encho eyo gocha story igo it's unmerited favor igo etwatakeire gokwa kare na kare lakini tokanyara koba togotwara naende ribaga rinde another opportunity to come back gocha ase Nyasaye igo bono Nyasaye noigwa eng'encho noigwa ogokumia noigwa amabera amange naende nabwate obwanchania gocha ase mwanyabanto nakito gekogera obuya bwa Nyasaye mbokoba mbokwanere nobwa eng'encho mono asante njera teiyo Nyasaye arenge korete obwanchani bwaye njera te arenge korete obuya onye bwanchani bware ngororo Nyasaye ateba ase egitabu keria kia Yohana 3 egebungo giaye gia 15 ateba ng'aki Nyasaye akorete ki ayanchete ense akarua omwana oye omobaima erinde monto onde bwensi orakorekire ki oraegene abaise gosira korenda gakorekire ki anyore atware obogima bwa kare na kare oboimo bwa kare na kare so obuya bwa Nyasaye nigo bwachete ase eng'encho asareti ninki ekogera mwanyabanto asareti naende gose nkieke mwanyabanto asareti kera arenga ase omogondo bwa Eden Nyasaye kera atongete mwanyabanto Adam niga amoeta amachiko akamotenga ase ritunda tobasa korekere ki tobasa koria ritunda riaki ria maya na mabe itunda ririkora somote bwa maya na mabe tokorekere ki tobasa koriria irio rikoroka n'erichiko omonene ateberie Adam kera amobegete ase omogondo oria bwa Eden tokorekere ki tobaisa kokun tobasa koria ritunda riria lakini bono Adam akarwa akorekere ki keranga n'omwanchi akorekere ki akairera ritunda riri n'omwanchi oye koroko agwa akorekere ki akariria kerariria niga akoretekere ki igo arende togochika kwa omonene gose asareti agasaria ogochika kwa omonene nege n'amachiko n'erichiko ria omonene rigoteba ng'aki
ase kitabu kya Barumi 3:23 ngaki the wages of sin is death. Ya engeria yebibe n'amakweri. So Adam niga akolete kiniga wenerete gukwa alia, lakini asinge njiyobu ya bwa Nyasaye because of the grace of God. Adam tajete gukwa, lakini Nyasaye akarwike mwanso ekyo gyalenge kolenga Yesu Kristo engweke mwanso bagakorekereka akamwa ingondi eria igakwa lituko liria akaruzia angeli y'emanu akagereka akaboyi mwonya abantu asengenjo the light the glory eria surrounded Adam niyo yakoletere giatamete asengenjo mwonya abantu akolete bibe ono asema asengenjo yekwerende eria asengenjo yebibe yangeli Nyasaye ikagenda, lakini wono ye Emmanuel twatenge Emmanuel yega ikakulitukolirya ne Emmanuel yengondi niyo yarengete niyo yenge koronge kyorokererio asogokwa wa Yesu Kristo asomusaraba igo. Wono domwe koyori anga ekerenge kene ki Emmanuel yengondi gokwa wosekerenge kene kia obuya wa Nyasaye gocha na kyo Paulo akaliokwa ndesike mungugeri kya Barumi igakaliokwa ndike mungugeri kya Barumi eyotabanga ningirende turatebe tugenderere ase bibe elinda mabera amenteke asa mabera asa mangi kubwa nelibo lijuro matenga ya taibo intwe abwatu akure kuru ase bibe na kitranyale komenya ase biberende timomanye tinga intwe twensi abatu abatise tuase Kristo Yesu nigo tuabatise tuase amakweri aye wana ngaki ingire trate togendro kora bibe asingenje amabera menteke amanyi abe amanyi yani miyeti ngaki asinchirende ngaki asingenje yobuyo bwa Nyasaye asingenje yobuyo bwa Nyasaye wa Nyasaye akoletekere mwenye banda akole bibe sakalete manu yengondi oyori Yesu Kristo utokwera elibon togendro kore bibe asingenje yobuyo bwa Nyasaye bomenteke wana ekerenge kenene keningi bona se korenda machiko n'obuya bwa Nyasaye igano nate komusombonya ko igorake atenga nga gitranyale toko toko lengani igoro ya obuya bwa Nyasaye no kurenda machiko ose kero Yesu akweta somusaraba amajika yonsi agitakanya bamba somusaraba wana singe ubuntu bwato buya bwa Nyasaye na bato karakende gensuna tutegete nga kyora akonera sensemeyo tigankwanire asicheka chinke mono egente kine kyamana sana kyagera abantu abanke asobo Kristo bwabono banyale ko bagutwara gotamanya amangana asobo imemono nandi bamanya kwanda mamincha no kuganikwa Nyasaye igobono egetabu nkirente tenkwanire kya Barumi 10 ekebungo kya gia kane eki abantu bagocha batumeka mono erinde kwebeka asenchera yoko bunama chiko anda asenchera yogo tagenda kunokuganikwa Nyasaye kole Abarumi 10 ekebungo kya kane ngote abakeiga na ki Kristo nere ole omwelio bwa machiko erinde onde bwensi oyora mwegene anyole oboronge akintengirole kebunge ekyo na ki Kristo nere ole omwelio bwa machiko erinde onde bwensi oyora mwegene anyole oboronge abana tutakere tweboliga ase ensemeyo yani ntobauti kiero ase ogokora amachiko na omwelio w'amachiko kera ntogotua otenene nga ogokora amachiko nkoro na omwelio w'amachiko nkoro ebukwego tebanga Kristo akaba nere omwelio w'amachiko
lakini talinga Kristo agakora amachiko timeti bose nto igabo twaigwananire no murigererie no mutegererie nkibono gego totebiga yani amachiko anyasaye nabwate nsemo yae ase obo Kristo bwaito nabwate nsemo yae enene ensemo yae nererie gotoira ase Kristo gabonye uyu raturigererie nabara abe amina esengencho ekerengo kyamwanya abantu nde bwensi nuko genda ase Kristo abantu abange barigiri chinchera chioko beka uhusiano bose yani nga kibaranya ko bagocha amo na Kristo bago ikerana bacha amo na Kristo ichiko eligo toira ase Kristo igo etotakera totebeiga lichiko elia Nyasaye eliko act bose ligo kolekana yani liko babuna a signpost yabwa sike usitimeti ngakitoragate lakini a signpost nimete no igwete ngakingo te a signpost lichikele liko abune a signpost yani ligo toro kinga alia no bwenerete kogenda elinde togo ikororo lichikeli liakolire gasiae umokaleli Nyasaye Douglas liakolire egasiae kero liaikire asi Nyasaye na kero togo tebanga liakolire gasiae igongo teba tolenga it loses relevance bose eli bono likoba bosa ndibwati value and yonse bose ndibwati buyabonde mwensi yaya kiagera mwanya bantongo korale bibe now and then dituko aselinde chinsa ase chinde igo nkoira nererara machiko elinde anyale ko bagakumanya anyale ko bagakubwaterana nenchereria elinde emuirania se Yesu Kristo na sama chikali igo bono ntoko nyara kwa batuko separate ntoko na kwa batuko rusanania obuyabwa Nyasaye nilichiko liria ekero mwanya bantako tebanga Kristo kerachite gakoleta machiko bukuteligo teba ebukwego teba Kristo akabo mwerio bwa machiko amachiko agotoikia se Yesu Kristo akole gasia na Yesu Kristo mwenye ateberete nga tingicheti egere ase gitabu kelikia Yohana tingicheti tari Yohana Mathayo tingicheti Mathayo sana 17 18 19 tingicheti elinde nkora machiko na chete elinde inyakonye mono I establish this commandments egobono abuno nategete Douglas nkwanere esengencho ya amangana abantu abange bataramanya ko bakomanya elinde tokonyane koreta ekerenge kia ase obwamo bwamachiko nobuya namabira Nyasaye asante timetinga kiora mentrega butokwendera kokora asenjo yebiro nigo tochiko kora wangoiga lakini nyuma yayo niyo nengo jode abanga Yesu takoletia machiko uno musoma wate abirenga Yesu takoletia machiko unebirete nganero ngomwali wa machiko yani in other words hata anga ki Christ magnified the law yani Nyasaye takoletia machiko lakini niga kolete kile kiniga message torch niga molegete kabisa eliento nyale ko batokorra machikario asenchira wedra me a Kristo torenga machika anda abunete Yesu akorekere to fulfill our righteousness Nyasaye otoire chi tuwa chimba drochia Yesu Kristo nare ndama machiko kuri machika ya ikomi unanyaruete Adam agachakaya esinaya bana ba Israel bakayenda akotoinyoria ngadiwa ndimo korakere kitimo base kweba igo tote bunga Nyasaye ni igo akoretikira sinjobu yabuaye Nyasaye kamutuma umwana oyo mwanchwa akabwatia machiko agatorogia njera unebukuria otabanga Christ is the truth, is the way, the truth and the life
Yesu nere enchera atorogie enchereye yokubwatia amachikae na ndaste yakwantinga amachikae naerete onye kubwata riborio na bokorikaga iga gose na bogotoikera sinchera ndio nsora nyaru nyutikera ne esimi irio bwate inkieke gose kero gyo chandete gose kwa bwata riborio ase kenenge gitwa bwata ritikori arero kulingana ne Biblia bune okwana Nyasaye oyo Yesu Kristo takoleti amachiko yabambete asomuto lyo linko boliga onye wode amachika nabambete lyo likebeninki lyo linto nyalo ko do twari ke basense ebya wanga sin is the transgression of the law no kobuna amachiko igonye chiko ndiyo lyo likebengeyo akinya chiko ndiyo kebengeyo lakini lyo linyi toko de abanga lyo linyare bongibeire nyare bokorireki obunde lijiko gete oze ongibeire osokorireki akari osasimeme kana lyo amachika ita erete ote na machiko gete na erete asomusaraba osama chika taerete asomusaraba amachika Nyasaye ikomi ni garo ane ni gatene ni ane ni ga akobokare na kare amachiko ikomi tote bigunga kurase kitabu kiriki maninga this is the transcript of God's character enembu ya Nyasaye amachika korokie embu ya Nyasaye is the character of God so kero tote bunga ki tiga let this mind which was in Christ Jesus be in you also tiga in ebirengere liebia buna biribya alenga ase Yesu koba imeya inwe ebirengere liebia nembu ya Nyasaye aina amachika Nyasaye obolendi wa Nyasaye ndo tora birengere liye bimo ya Yesu onye togenda tukubona amachiko y'amanunda igo mwanjo umurigereria nigo cyo yabinga when it comes to the grace obuya bwa Nyasaye mbua sale tikento kende yonse lakini abaregede nigo bwa muregede oborabu bonge asama chiko y'amanene erine tobaregede ndubari to kolate nyarite ko badokorigerera biya Nyasaye agatomo buya bwaye nabone iga niga bato byo bonge asenyendo bato mwikomochen okonyara bakoragera kibuto egere na batorokereria kirito bwana tagokara timatio chingora kwanira senjera yo gokorera asenyendo yechi asante sana yani gento kyo mwelio nande kingencho mono kinataka ntebe nenkilina ki nonye twakwanira mangana yonsi pi ebukungo totebire ko rwase gitabu kyaba Efeso ibere ekebungo kya 8 9 na 10 iga naki mwatoligwe ase obuya tiango te muligereri no motegereri andonsi asogo toligereri korwanga etwatoligwe ase obuya ngono ali chikoliro eligo torokia obuya bwa Nyasaye mborobiobo eligo torokia ekirenga kya Nyasaye nkerekieke kyagere bukwego tanga Nyasaye n'obwanchani iko ebuku yatotebringa asenchera yo kwegena twatori gwasobuya ayo tarueti asemole abanyene kolende nekegwa kya Nyasaye iko tyatobwaterere kabisa ekewege kya Nyasaye lakini obuyobu otoirani kokora ogwancha kwa Nyasaye tiga Nyasaye goseseni elinde tokonyara kwandira tokosoma manganaya oche ange mono asobuya bwaye nase ogwancha namachikaye Nyasaye goseseni Biamono George asingencho gokorera gabo abaminto bana asingencho yebiro nigo tocho koda sigepindi ekengaiga ande nigo tromerane asigepindi kende echume gocha Kenya Nyasaye gende gosenia agendere kwa naye George no tokora senza moyo gosaba sabe omochani tate Nyasaye twawakire mbiamona asingencho yechinsa nebirebi kwanyale kwa bagogotoa chinguru na ogotoa obosemi elinde togenderere gokwanira manganaya ayanyalire ko bagago chanda mwanya bantu mono na komokora koswa sebibe na kotakora ogwancha kwao gabona kina togendere te kosoma manganaya toe chinguru
genderera kumosesenia omorigereri gĩpindi eke erinde agendere koba gagokomanya mono na gochanga asore erinde kwerigania ase ogocha kwao ase entunda ya kabere toseseni twensi na ase esabato yage enchenu torende mpaka twanyare koba tokonyekora ase erieta ria Kristo twasabire na kwegena. Amen. Amen. Mbia mono tiga Nyasaye abe naino mpaka nari tumeranire biro binde. Mbia mono. Bye.